Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang menghormati beliau Masuk Pesantren Budaya Pak Parti Haji Muhammad bin Ahmad Zaidi, selaku pengasuh kajian kita lakukan kajian bahasa Ramadan di Masjid Baitul Rasyid Kampus Asandi. Alhamdulillah, Pak, kita tidak usah-usah untuk bersyukur kepada Allah SWT. Alhamdulillah ya Rabbil Alamin, sampai detik ini Allah masih mengaruniakan kepada kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat Islam sehingga kita bisa hadir di Allah masjid ini dalam rangka ngaji, dalam rangka untuk guru ngaji kita lahirkan. Salawat salam semoga tercurah kepada kita Nabi Muhammad SAW, sehingga kita diakui beliau sebagai umatnya yang telah ada masyarakat di dunia yang Allahumma. Baik Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, baik yang secara offline maupun online, Zoom maupun on YouTube, kita lanjutkan kajian pertemuan keempat ini. Lanjut kita alihkan langsung saja pada Gus Am. Nanti Bapak Ibu kalau bertanya maupun bisa lihat 0821 kita 457 atau bisa dicek di Zoom meeting atau bisa di yang lain. Pada Gus Am. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, ma ba'd. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita bisa melanjutkan kajian hikam kita. Semoga kajian ini menambah ilmu kita dan menambah keyakinan kita, keimanan, ketakwaan kita. Amin ya rabbal alamin. Mari kita lanjutkan bait berikutnya. La yakul ta'akhuru amadil ato mal ilhaq fil du'a mujiban liyasar. Janganlah ketika pemberian ya, terkabulnya doa. Saat kita berdoa wis tenanan tapi ora kabul-kabul, janganlah menjadikan kita putus asa untuk berdoa. Fa huwa dhamina lakal ijabah fi ma yakhtaruhu laka, karena Allah itu pasti menjamin akan diijabah, tapi di doa yang dipilih oleh Allah, pada doa yang dipilih oleh Allah. La fi ma takhtaruhu li nafsika, bukan doa yang kau pilih. Jadi Allah itu akan mengabulkan doa yang dipilih oleh Allah, bukan doa yang kau pilih. Wa fil waqtil ladzi yuridu la fil waqtil ladzi turid. Allah akan kabulkan doamu pada waktu yang Allah tentukan, bukan pada waktu yang kamu tentukan. Nah, ini kan problem bagi kita semua. Saat kita doa ora kabul-kabul, akhirnya males ndonga, ya. Wis ndonga terus ora kabul-kabul, ya wis rasa didongane lah bareng kira wis. Padahal doa ini luar biasa pengaruhnya. Doa ini bagaimana Allah mengijabah orangnya karena doanya ini. Terus yang kedua, problem tentang doa adalah kita pinginnya itu yang dikabulkan A, tapi kadang yang dikabulkan B. Semoga A, B, C, D, E, kira-kira itu. Ternyata Allah kabulkannya itu tidak berurutan. Nah, ini tentu Allah memiliki makna tersendiri, Allah memiliki hikmah yang bisa kita runtut ada apa. Kemudian yang ketiga, kita itu seringkali menentukan waktu. Ya Allah, semoga tahun ini begini, semoga tahun ini begini. Tapi ternyata tidak. Ternyata Allah menentukannya kabulnya tidak tahun ini, tapi tahun kapan. Nah, kalau delalah tahun ini bisa langsung kabul, ya alhamdulillah. Tapi kalau belum, ya berarti belum waktu yang ditentukan. Jadi orang berdoa itu memiliki adab, ya, diantaranya satu, cara doanya membuka dengan hamdalah, dua, dengan membaca sholawat pada Rasulullah, karena doa ini itu ada hijabnya antara kita dengan Allah. Lah hijab ini bisa hilang dengan membaca sholawat.
diawali sholawat, nanti ketika ditutup juga dengan sholawat. Terus setelah itu kita doa. Nah doa itu, dalam doa itu ada kepasrahan, ada kepasrahan dalam doa. Nah kon dilalah wis tenanan oleh ndonga, ya wis dengan cara-cara yang baik. Kok ora mandi, ini dikatakan jangan putus asa. Ada kisah seorang penjual roti yang baca istighfar terus. Dia itu ingin ketemu Ahmad bin Hanbal. Nah iki delalah Gusti Allah ngijabah doanya itu dengan cara Allah mengkerentekkan hatinya. Ini saya Imam Ahmad bin Hanbal ini pengen lungo ning satu kota, dan dia itu tidak tahu pengen apa sebetulnya. Pengen lungo. Kayak awakmu hawane ning kene ora kerasan. Yo lungo ning ndi? Arep ndi wis mbuh toko lungo. Ada perasaan itu kadang-kadang. Anda jangan kira itu tanpa skenario Allah. Itu skenarionya Allah. Kok dalah ning kono terus kowe ngelak ngombe es. Lho iki mau dongone wong ngombe, wong dodol es iki mau mandi. Nah podo ini Syekh Ahmad bin Hanbal itu hawane pingin lungo, tapi dia itu tidak tahu mau kemana. Akhirnya dia mampir sholat di sebuah musola di suatu masjid. Terus bertemu dengan seorang pedagang roti. Ditanya, kamu mau kemana? Gak tahu. Saya mau kemana gak tahu. Gak ada tujuan. Lah nanti malam mau tidur di mana? Ya gak tahu. Ya sudah, kamu kalau pingin tidur di rumah saya. Tapi rumah saya gak begitu bagus. Kalau kamu mau monggo. Sampai di sana ternyata terlihat pemilik rumahnya ini itu penjual roti, dan mulutnya itu selalu apa? Qomat kami terus. Ketika ditanya, mulutmu itu gerak-gerak terus ngoco apa? Istighfar. Astagfirullahaladzim. Lah terus apa yang kau dapatkan dari istighfar itu? Selama ini saya itu kalau ingin apa saja itu dituruti Gusti Allah dengan istighfar. Tapi ada satu itu yang belum keturutan. Saya ingin ketemu orang alim yang namanya Ahmad bin Hanbal. Loh, aku iki wonge. Subhanallah. Ternyata doanya wong penjual roti iki mau, gitu, diijabah oleh Allah dengan cara apa? Allah gerakkan hatinya Ahmad bin Hanbal, gitu. Dia iki mau ora pengin ning ndi janjane wis angger lunga jebul iki Gusti Allah nuruti dongane iki mau. Makanya doalah terus. Ya ndak usah bingung, ora usah khawatir, ora usah bosan. Terus berdoa, jangan putus asa, karena doa itulah yang akan merealisasikan cita-cita kita. Banyak orang-orang yang dulu asalnya tidak siapa-siapa, bukan apa-apa, tapi dengan kekuatan doa dia bisa merealisasikan angan-angannya. Tapi yang jelas pasrahlah kepada Allah, ya, karena yang mengabulkan Allah. Doamu yang dikabulkan adalah doa yang di-ACC Allah, bukan doa yang kamu kehendaki. Yang kedua, doamu akan dikabulkan oleh Allah sesuai waktu yang ditentukan Allah, bukan waktu yang kita tentukan. Itu yang paling wajib kita pegangi supaya hati itu tetap tenang, positif, optimis, ya, menghadapi masa depan. Ono wong pingin omahe dibangun, ya Allah Gusti pripun omahe kula elek, arep mantu omahe ra patek pantes didelok. Omahe ning pinggir dalan. Ora ndek dhuwit. Lho iku Gusti Allah arep ngijabahi dongane dikirim truk tronton remi blok. Omahe ambruk kabeh. Ya Allah Gusti ini pripun Gusti? Iki arep pengin omahe apik malah omahe ambruk dikirim truk tronton. Loh ternyata Gusti Allah ngijabahi dongane lantaran iki mau. Wah arep bose truk iki mau ngomong wis Pak dami iki kok mau tak bangun nanti loro wae malah penak iki. Ngarepe engko soto jembar. Alhamdulillah. Mulane nek pengin omahmu dibangun donga muga-muga. Lho emang Gusti Allah ngijabahi dongane wong ora kurang dalan, ya ta? Oh, Gusti Allah arep ngangkat derajate wong iki ya kurang dalan. Ana wong nglamar karyawan iso ketampa ya gara-gara ngantuk ya ana. Dadi mbumine tahajud e kesuwen soalé sesuk arep interview. Akhirnya numpak bis ki mau ngantuk turu. Lah sadurunge ning pinggire wis ngomong-ngomong karo wong. Sing pinggir iki mau ternyata sing arep nginterview. Ya ta? Terus wonge medun ning
perusahaannya lagi dia karena ngantuk ya cek bablas terus sampai tekan terminal. Akhirnya balik meneh to. Balik meneh. Temu lho Pak. Pas interview, jenengan kan tadi yang, ya kamu kan yang tadi ngantuk tadi. Dan saya kira kamu mau di perusahaan mana? Sebelum saya yang interview, bro lah ya. Terus kamu ngantuk kenapa? Tadi malam tuh tahajud lama. Saya doa supaya keterima. Saya butuh uang, saya butuh pekerjaan. Ya, karena ngantukmu karena tahajud lolos. Gusti Allah ngijabah hitungane wong masyaallah werna-werna tenan. Makanya donga niku penting, aja disepeleke. Ngomong-ngomong barang itu jadi doa ya. Karena ucapan itu adalah doa. Jangan sembarang ngomong, jangan sembarang ngomong. Nah, akhir bulan dompetnya coba itu. Biasanya akhir bulan dompetmu bawa banting kere. Ini doa kelek ya. Dompet disayang-sayang apa sapa? Tanggal muda. Jangan ngasih seperti itu. La yaskukanna fil adami fil wa'di wa damul wuqu' al maw'ud bihi wa in ta'ayyana zaman li alla yakuna dhalika qadahan fi basiratika wa ikhmatan nuri sariratika. Janjinya Allah itu jangan kau menjadikan kau mamang, kau ragu. Ya, engko sing mesti bakal teko. Soalnya awakmu ragu karo janjine Allah, iku ndadekke tercela di hatimu, bahkan bisa membuat padam cahaya hati. Jadi Gusti Allah itu ngei janji itu pasti. Nanti lihat di surah Al-Kahfi. Di cerita surah Al-Kahfi itu ada cerita tentang Nabi Musa dengan siapa? Nabi Khidir. Ya, karena ada beberapa cerita ya, ono Nabi Khidir mateni cah cilik, ono nglubangi kapal, ya. Terus ono meneh apa? Nabi Khidir itu menegakkan rumah yang temboknya akan rubuh. Ketika Nabi Khidir itu menegakkan tembok yang mau rubuh, itu kan Nabi Musa itu kan ngendikane penae. Kowe iku di ono mbok njaluk duwite iso kanggo mangan. Ora, iku sing ngakon Gusti Allah gratis. Pertanyaannya, kenapa kok sampai Nabi Khidir diperintah Gusti Allah itu apa? Kon ngedekno tembok imam, ternyata dijawab oleh Quran. Amal jidaru fakana li ulamaini yatimaini fil Madinah wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma sholihan. Tembok ini tadi itu miliknya anak yatim, dua anak yatim di satu kota. Wong tuane wis mati. Nah, di bawahnya itu ada kanzul. Ada harta simpanan, ono emas, ono perak, ono duit. Yang ini nanti diproyeksikan untuk operasional anak yatim ini kalau sudah dewasa. Lagi nak orang di rumah hati omai, kok dicolong maling. Nah, itu. Pertanyaannya kok sampai hebatnya Allah menyuruh Nabi Khidir kon apa? Dandani omah ki mau. Ternyata disebutkan wa kana abuhuma sholihan. Bapaknya itu orang yang solih. Coba, bapaknya itu kira-kira siapa? Itu saya buka dalam banyak tafsir. Ternyata bukan bapak kandung, Pak, tapi al-ab as-sabi, bapak yang ketujuh. Bapak, munggah apa? Mbah, berbah, buyut, berbuyut, canggah ya. Bapak, mbah, buyut, canggah. Yang nomor 5 apa? Bercanggah apa? Terus yang ke-6, ke-7. Ini yang ke-7, Pak. Dongone wong bapak yang ke-7, nggih, iku ngathari karo putu yang ke-7. Mulane ono itu. Wah, wong kae sugih masyaallah. Ora entek dipangan sampai 7 turunan. Nah, 7 turunan. Aku ki mbahku biyen sugih ra sak kecamatan ki lho mbahku ki paling sugih. Dipangan 7 turunan ora bakal entek. Lah aku keturunan ke-8 kok dadine ya ora kumanan. Mulane aku kiri. Nah, jadi kan 7 turunan, nah, tujuannya wis entek ya. Lah awakmu ke 10 ya ora kumanan lah. Nah ini gitu. Tadi donga iku jangan kamu wah kudu saiki mboten. Kowe donga muga-muga sok aku ngene. Ora iso anakmu. Anakmu meleset ning putumu. Putumu ora iso meleset ning apa? Perputu apa? Buyutmu, berbuyut canggah terus. Tapi jangan sampai Anda itu tadi putus asa untuk
berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa ud'uni astajib lakum. Satu sisi Imam Ibnu Athaillah mengatakan demikian. Tapi di sisi yang lain kalau kita baca di munajatnya beliau itu lucu. Beliau itu munajatnya salah satunya mengatakan begini. Ilahi, wahai Tuhanku, bagaimana mungkin aku ini menganggap engkau itu tidak mendengar. Redaksinya apa itu? Mudahnya begitu. Saya kemarin baca itu. Intinya Gusti Allah itu maha mendengar, Gusti Allah itu maha melihat. Tapi kok aku ndonga kok berkali-kali tak ulang-ulang. Ini kan berarti memposisikan Allah itu seperti zat yang budek dan zat yang tidak mengerti. Contoh, bar subuh ya Allah Gusti, muga-muga tahun ini aku iso kredit omah ya Allah. Ndongamu barang ngono iki salah. Kok kredit omah? Mbok ngomong, ya Allah muga-muga tahun ini duwe omah, ora sampe kredit. Sapa ngerti juk-juk dikai omah wong ora sampeyan. Dadi nak ndonga iki aja sing elek-elek. Nah, ngomong nak ndonga sing apik-apik, wong ndonga ora bayar kok. Ya Allah muga-muga aku iso kredit to. Njaluk utang tuh berarti. Wong dhuwur ya ngono meneh. Ya Allah Gusti, semoga tahun ini bisa beli rumah ya. Kayak muni beli rumah barangnya acara aku rapate pas. Soalnya kangelan beli. Punya rumah ngono wae. Loh, bahasa itu menentukan ijabah doa loh Mas. Hati-hati. Jadi ya Allah, semoga tahun ini saya punya rumah. Ojo beli rumah. Nak beli ke kangelan mikir duit barang. Nak beli, nak punya kan ujuk-ujuk gak tanda tangan. Loh, iki tenan kita kandhani cara ndonga iki aja sing penak-penak lho, wis pokoke sing penak-penak insyaallah dadi. Aku bola-bali nanti kongkon mertuaku kon umroh iki tak jawab iki. Bu, aku iki wis kaji mau umroh. Duite kula tak tuku semen lho kanggo mbayari tukang gawe pondok urung rampung. Nah terus kowe umroh mangke kula umroh nak gratis mawon. Nak dibayari wong tak mangkat. Lho delalah aku dibayari Pak Wali. Aku dijak umroh Pak Wali ora bayar. Soalnya aku sering ngomong umroh rasa bayar. Kaji ngono rasa bayar, ya delalah iki entuk petugas haji rasa bayar. Dadi pokoke nak ngomong sing apik-apik. Lah iki kok asar ngomong ngono meneh. Asar ngomong ngono meneh. Ya Allah semoga tahun ini. Maghrib ngomong ngono meneh. Ngantek tahajud iki khususon salat hajat ya Allah tahun ini. Loh, iki kan berarti kowe iki ngomong bolak-balik kan memposisikan Allah seolah-olah kan tidak mendengar tuh. Betul. Yang ngono terus kan kayak misalnya awakmu, Pali aku njaluk ngene. Otak-otak Pali aku njaluk. Wes mau njulak njaluk yo. Era Pali. Ana bocah njaluk dengan permintaan yang sama di waktu yang berbeda-beda dan terus ngomong kira-kira awakmu kupingnya kan krungu jengkel. Jadi ini aku nak maca hikam yang di awal dengan munajatnya itu agak kontradiktif. Jadi ya mulanya kedua-duanya dipakai saja. Satu saat ya kita itu pakai yang hikam ini, itu ndonga sing tenanan yo pokoknya iki yakin ngono. Nah terus kadang-kadang ya kesel ndonga ya alah ndonga wis Gusti Allah wis paham. Ngono ora apa-apa. Nah perlu ndonga iki ya Allah Gusti sedaya. Pokoke sing ana ning atine kula jenengan kabulke sing apik-apik. Nah ngoten niku wis beres. Soale wong ndonga kakean kuwi yo nyusul apalagi kok jenengan mimpin ndonga suwi ngono ki sing ning mburi iki ora pati ikhlas. Amine disentak selesai. Amin. Padahal kerupuk goreng pasir ndonga suwi. Berkat isine apa to? Waduh. Iki ene urung maca Fatihah koncone Fatihah. Ini terbiasa. Ning desa-desa kadang ngono. Ndonga malah kadang ana kiai ini 6 iso ndonga 6. Tahu ora acara ngono. Parade doa. Ya jane apik. Ning kadang-kadang ki yo wong golek ikhlase wong angel. Ana sing pengin ndang ana acara meneh. Ana sing pengin ndang kebelet ning WC. Ana sing wis pernah ngono, isine malah grundel. Makanya sing terakhir rasa ndonga tambah akeh. Kok sing wis diwaca rasa diwaca meneh. Mulane sing paling ngeluh sing kiai sing terakhir, iki sing tak donga apa ya? Wis kabeh. Terakhir malah ndonga wis Maulaya sholli. Sebuah langsung napa? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabul Fatihah.
Pokoknya semakin pendek semakin ngomong kiai cerdas. Orang juru kiai goblok orang. Kiai yang terakhir kok semakin pendek. Ngomong komentarnya kiai cerdas. Sing kiai terakhir malah tambah suwi sak jam. Wah, ra kiai cerdas. Ngomong itu. Amin amin amin. Asale tangan yang dhuwur lho malah dikoke ning isor. Soga ngamini soga. Salat. Itu nih. Kita lanjutkan faedah yang ke-8. Idza fataha laka wisatu min ta'aruf fala tubali ma'ha in qalla amaluka. Ketika Allah membuka ma'rifat kepada Allah, ya, maka kamu jangan memperdulikan itu. Sedangkan amalmu sithik. Fa innahu ma fataha laka illa wa huwa yuridu ay ta'arufa ilaika. Sesungguhnya Allah itu tidak membuka kemarifatan itu kepadamu kecuali Allah menghendaki agar kamu mengenalnya. Jadi ini kan, jadi kadang ngamali lucu kan. Ono wong wiridan terus, zikir terus ya. Tapi ma'rifatullah itu tidak tercapai. Ini tak jelas ke. Ma'rifat karo kasyaf itu beda. Ma'rifah itu pengetahuan langsung dari Allah. Itu ontologi. Nah, dalam bahasa kerennya itu ontologi. What? Apa? Terus cara memperolehnya itu namanya kasyaf, terbuka hijabnya. Nah, ini bahasa kerennya epistemologi. Bagaimana cara memperoleh ilmu. Nah, ilmunya itu ontologi, ma'rifah. Ngerti, tahu apa yang terjadi, apa yang sebelum terjadi. Lho iki ana wong ngamale sithik, salat yo biasa, zikir yo biasa. Tapi Allah buka itu hijab gaibnya. Iki nak cara rekomendasi nih Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, fala tubali ma. Kamu jangan memperdulikan itu. Kadang-kadang ada orang itu tahu diijazahi misalnya, ya nganu malam Jumat mau sholat yang 1000, sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus dia ini merasa ada pengalaman spiritual yang luar biasa. So ndelok USM ketoki bayangane iso mencorong. Bersinar, jebule pas bengi-bengi lampune diuripe kabeh. Ini ada apa ini? Urane petengan. Kaya ana gendruwone sawra. Ora wong bathoke kaya ana botole congyan. Wah. Jebule ditel. Wali ngombe to. Pak ya ngertos, bathukmu ketok ana congyange no. Ana wong ngambune bacin, ngambungmu buadek no. Senengane ning SK. Napa Pak? Surat keputusan. Wis surat keputusan. Gua ya murah ngerti ya. Kowe rono ke lho ping pira malam minggu lho. Lho, jenengan kok ngertos? Napa jenengan nggih mriko? Wah, aku ki wali ngono. Wah, aku ki wali. Langsung memproklamirkan diri ya, Pak. Jadi, wali, aku ki wali. Ora ngerti. Salaman, tanganku diambung bolak-balik. Lha iki nek ana wong model ngene iki. Dari pengalaman ini, nak cara kitab ini, fala tubali ma'ah. Kamu jangan memperdulikan itu. Alam ta'lam anna ta'arufa huwa muriduhu alaika wal a'mal anta matika ilaih. Jadi, apa kamu tidak tahu ma'rifat itu muriduhu alaika, sesuatu yang diberikan Allah kepada kamu. Jadi itu pemberiannya Allah. Jadi yang penting itu amalmu. Jadi amal itu yang paling dipentingkan, bukan buahnya. Ada orang sing ngamale akeh malah ora kebuka. Ora kebuka hijab. Ana wong ngamale terus wis toreko, tapi urung mencapai makrifah. Ya biasa-biasa wae. Ya itu ya ora apa-apa, sing penting niku istiqomah. Sing digoleki niku mboten karomah, dan kasyaf makrifah seperti ini itu bagian dari karomah dalam kajian tasawuf. Apa itu karomah? Sesuatu yang luar biasa yang diberikan kepada kekasihnya Allah. Ono karomah kuwi ngene iki, ngerti hijabnya terbuka, ngerti apa yang akan terjadi, apa yang sedang terjadi, apa yang telah terjadi. Dulu zaman Presiden SBY dulu itu saya dapat cerita itu di Jepara itu ada seorang kiai ditamoni karo pejabat Jakarta, punya kepentingan pengen tahu nanti ketua umumnya Partai Demokrat itu siapa setelah Pak SBY. Niku kiai ini ditakoni, jawabnya sangat diplomatis dan sangat majazi. Ya iya, nanti ketua umumnya Partai Demokrat sinten ya? Jawabnya ini,
Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ya ini ku sinten? Allah iki swara langit iki ngono. Subhanallah, ternyata ketika itu kan sing nyalon ketua Demokrat kan Anas Urbaningrum, Marzuki Ali, Andi Malarangeng itu sejarah politik zaman semono. Sing dadi sapa? Anas Urbaningrum. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Niku pernah terjadi niku. Kula entuk cerita niku Kiai Jeporo ning Pak Karo kula ya sapa ki? Wah, mboten sakelot duduh ya. Dadi soalnya nak ditutup. Wah isine tamune jaringan pejabat-pejabat Jakarta. Wae wong-wong Jakarta iku nak pengin tahu konstelasi politik nasional ke depan siapa. Oh iku iso diterawang, iso deloki. Besok presidennya sapa? Pak Jokowi kan wis pindho ya. Presidennya sapa? Oh, Ali Sadikin. Minimal presiden iso dadi menteri. Ndongoe ora bayar lho. Lho iku mau keterak ketok. Sing dadi sapa? Nah, saya kayak viral foto video ini Habib siapa? Sing putus sing pun wafat itu. Ja'far Al-Kaf. Jokowi 2 periode. Jokowi 2 periode. Kok iki 2 periode? 2 periode tenang. Nah, jadi apa yang mau terjadi itu sudah terlihat. Iki jenenge kasus. Ada karomah itu memperbanyak makanan yang sedikit. Mangan musawakul. Resepsi sak gedung USM. Gitu. Tapi segone mung sak wakul tok. Dijupuk ora entek-entek, masyaallah. Karomah tenan. Jebule iki sore ana prilok, ana paralone. Wis dadi diongkek saka kono munggah. Iki perlu kan catering harus punya inovasi ngene iki. Durung ngono to catering sing model ini. Dadi isine catering waliullah. Jadi semua itu berbau magic kayak wah, padahal sedot apa di sekolah sore sumber terus. Ada bisa ngilang, tapi bahaya gitu. Ingin ngilang lali copone kiwet pas bete ora iso balik. Bahaya, ilmu ngilang iso ilang ora iso balik ngeluh wis ra. Akhire kowe ning omahe nyekel-nyekel bojomu malah bojomu wedi. Setan kok ndi? Awakmu ora bojomu, bojomu ora awakmu. Ana meneh iso mabur. Ana meneh iso nyilem ning laut, nyelem di air seperti ikan. Ada lagi bisa menghilang bisa merubah dirinya menjadi beberapa jasad di waktu yang sama di tempat yang berbeda. Jumat sesuk khutbah ya ning kene, ya khutbah ning MACT, ya khutbah ning Baron, ya khutbah ning ndi. Berarti ana telung nggone khutbahe padha, menungsone padha, jame padha, masyaallah. Wah, wali tenan. Diusut punya usut jebul kiai niki mun dikembaran. Kayak Hasan Husain. Nah iki jenenge karomah, Pak, karomah. Nah karomah ini itu tidak seberapa. Nyuwun sewu, jenengan iso mabur iku bukan hebat wong manuk iso mabur. Langsung jenengan iso nyilem ning banyu, iku ora hebat wong iwak iki turune wae ning banyu. Kantek kowe nak ndeloki mripate, aku kadang yo mikir, iki ora mripate keliliben opo piye kena banyu ora. Menteleng terus mripate. Mripate kuwi lho. Oh, Banteng ya. Banteng kan melulu terus, iki nak turu kapan iki? Aku kadang mikir tekan kono, iki nak turu piye? Kok mripate melulu terus? Jenengan iso ambles ning bumi. Ora hebat karena cacing ambles ning bumi. Jenengan iso ngilang ya ora hebat. Setan ilang kok. Jin ya ora ketok. Entutmu barang ora ketok. Malah kalah runtut. Apa meneh? Tapi wong sing istiqomah iso ngibadah, itu tidak semuanya. Makanya jangan kalau baca literatur tasawuf, misalnya di kitab Majmu'ul Fatawanya Ibnu Taimiyah itu ada. Misalnya di kitabnya Awariful Ma'arif siapa itu yang di pinggirnya hamisnya Ihya. Jadi para sahabat dulu itu banyak yang punya kasaf gini, tapi dondongo ini, ya Allah hilangkan kasaf ini ya Allah, hilangkan pengalaman ini ya Allah, saya ingin istiqomah dalam beribadah ya Allah. Bisa. Sahabat Umar bin Khattab, itu pas ning Madinah, ning podium.
Posisine ning podi, ke khutbah. Lah tentara-tentara Islam itu perang ning daerah adoh kono. Sing ora mungkin nek iki ngomong, iki iso tekan secara logika. Tentara muslim ini terdesak. Akhirnya mereka itu naik ke atas. Lah, naik ke atas itu atas seruan Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ning Madinah, iki iso weruh ning lho, iki terdesak iki. As-Sariyah, Al-Jabal, Al-Jabal. Ayo naik ke gunung, naik ke gunung. Suarane iso didelok, iso dirungokno ning kono. Matanya Umar bin Khattab, mata hatinya juga bisa melihat di sana. Terus setelah mereka selamat, ada utusan datang sahabat ke Umar bin Khattab, cerita bahwa kami tadi terdesak. Terus kami naik ke gunung sesuai instruksi jenengan. Subhanallah. Jadi sing jenenge kasep niku ora mung saiki tok, ora wong wali-wali tok. Sahabat itu kasep. Oh, ini kasep itu yang terbuka hijabnya. Nah, niki wau direkomendasikan oleh Sayyidina Athaillah Sakandari, kalau kamu merasa amal sithik kok iso terbuka hijabnya, kamu jangan memperdulikan itu. Nyuwun sewu kalau ada orang terbuka hijabnya, iku nak ora siap mental, iso dadi edan. Mlebu WC, ono tuyul. Mlebu ono anu, ini gimana ini? Ini kayaknya sudah tidak aman lagi ini. Oh, arep salat ing pengimaman, ono jime ora. Jadi orang ngono iki didelok, akhirnya dadi edan. Ada seseorang yang begitu tuh curhat sama saya terus tak kene. Koyo ngono iki ya sambung gateki. Fala tubali ma. Ikut dunia mereka, itu kewajiban kita iman kepada hari bil ghaib, alladzina yu'minuna bil ghaibi, itu barang ghaib. Itu menunjukkan bahwa memang ono dunia yang lain. Kalau ingin maca ning tafsir Yasin, itu ono keterangan gini Pak. Ternyata ono ulama sing njelaske, bumi iki ora mung iki tok. Langit iki ora mung iki tok. Ono bumi yang lain, ning alam yang lain. Ono langit di alam yang lain. Aku mau coba keterangan tentang tafsir Yasin. Gini. Terus iku alam apa? Alam gaib. Isine ono malaikat, ono model jin. Nah, terus iku ning surah Ar-Rahman itu kan fihi ma jannatan, itu kan ono kan surga loro. Surga loro iku ono tafsir sing maknane surgane menungso karo surgane jin. Karena kan wa ma khalaqtul jinna wal insa, aku tidak menciptakan jin dan manusia kecuali supaya mereka menyembah. Nah, surga iki ana loro, surgane menungso dhewe, surgane jin dhewe. Ana keterangan ngoten niku. Kalau sing ge ajib iki sadar lho, ana keterangan ngene ya. Jadi bumi jare iki ora mung iki tok. Planet iki ora mung iki. Ana planet sing alam gaib. Makanya jangan pernah dengar toh ada berita pesawat itu ujug-ujug hilang. Ayo. Tidak ada bekasnya. Ada toh cerita gitu? Apa? Dia ini cara wong-wongi masuk ning apa? Segitiga Bermuda istilahnya. Ini dia itu masuk les hilang. Saya punya saudara itu dosen pilot di dosen Bogor atau mana? Bandung ya. Nah, itu dia dosen senior ya. Sekarang sudah pensiun. Itu cerita. Memang benerin ada itu namanya dunia lain. Itu pesawat itu kalau sudah masuk ke situ itu nggak bisa keluar itu. Kalau nggak atas perizin Allah, ora ketok gitu. Terus neng di Mas, wis mbok ilang ning kono iku. Menungsone ora ono, pesawate ora ono. Gitu. Ini yang cerita kan dosen senior pilot itu. Dalam dunia penerbang itu ada begitu. Mereka percaya itu. Oh, tapi kadang-kadang mlebu saat kok dibalekno, kok diguak ning ndi. Mereka biasanya ketemu di hutan, kadang kan ketemu di hutan wis pecah kabeh, menungso wis mati kabeh. Ada. Makanya ini bagian dari kekuasaan Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan betapa kita sangat lemah, sangat kecil, yang tidak ada yang perlu kita sombongkan. Maka yang penting apa tadi? Istiqomah dalam beribadah. Al istiqomatu khairun min alfi karomah. Istiqomah itu lebih baik daripada 1000 karomah. Dengan istiqomah itu karomah itu akan muncul dengan sendirinya. Ya. Ya, istiqomah apa wae? Yang ibadah ini mohon maaf tadi yang pertemuan awal sudah saya sampaikan ya. Yang penting kita itu ngibadah istiqomah ya, sing senenge apa istilakoni terutama ibadah sunnah. Ya ono sing seneng maca Quran, maca Quran terus, ono sing senenge zikir ya zikir, ono sing senengane jamaah karena masing-masing orang itu punya kecenderungan masing-masing. Nah, sing wong sugih senengane sedekah. Dadi ngamale senengane ya sedekah, duwite akeh.
Ya. Nah, sing lucu sugih ning ora tau sedekah iki lucu meneh ngono. Nah, dhewe opo duitmu mati ra mbok gowo. Gawe mangan ya semangan sepiro, tapi duit kakean arep gawe opo? Nyenengke anak putu. Nah, padahal engko ora tekan ning akhirat. Sing tekan ning akhirat kuwi ya duit sing disedekahno kuwi. Nah, terus yang penting istiqomah. Terus jangan mengukur kesalehan kita dengan kesalehan orang lain. Itu yang paling penting. Nah, awakmu sing sering poso nganggep sing ora poso ora apik. Nah, ini menjadikan kesombongan dalam hati kita. Idfan wujudak fi ardil khumul fama nabata mimma la yudfan la yatimmu nataju. Idfan wujudak fi ardil khumul, pendemo wujudmu di bumi yang sangat dalam. Fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu nataju. Sesuatu yang ditanam, ya, dari sesuatu yang tidak dipendem, tidak dikubur, itu tidak akan sempurna hasilnya. Ini pohon. Awakmu harus menanam pohon jagung. Pohon jagung itu kalau kita tanam di atas bumi, tidak terlalu masuk ke dalam. Itu kira-kira kalau ada air gitu. Jagung ini caranya nanam go biji ya. Biji cemplung gitu. Ini bijinya kalau langsung di atas tanah, kalau ada air kira-kira bagaimana? Kentir, hilang. Supaya jagung ini bisa trubus, bagaimana caranya? Dipendem sing jeruk. Amal juga demikian. Amal itu kalau terlalu 7 golongan yang nanti akan mendapatkan iup-iupan, mendapatkan perlindungan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya adalah seorang laki-laki atau perempuan yang tangannya bersedekah, tangan kirinya tidak melihat. Iku hadis kuwi sing memahami yo werna-werna. Ana sing memahami re terlek, lane ana kuwi aja kaget. Nek ana wong ngotak nglebokke audit ning kotak amal, tangane kok kene mburi. Nah, ini ekspresi pemahaman hadis tadi. Nah, tangan apa? Bersedekah, tangan kirinya tidak melihat. Itu tangannya dumpet gitu. Aku tahu roh. Nah, lali ora tak foto. Ya, tak foto viral. Yang kedua, ada orang memahami sing penting sedekah, ning ora ono sing ngerti. Hamba Allah. Nah, ditulis itu hamba Allah. Sesuk ngai meneh, ya Mas. Tulis di sini Pak, hamba Allah. Loh, Pak kok hamba Allah terusan? Ya enggak apa-apa. Biar tidak ada yang tahu. Lah saya sudah tahu. Nah, terus gimana ini? Biar tidak tahu gimana Mas? Ya wis kalau ini biar siri tidak ada yang tahu. Saya tak besok tidak usah sedekah ya biar tidak ada yang tahu. Ya ora ya kudu. Ya biasa mawon lah. Yang penting niku hati. Urusan kan hati. Ono sing model wajib dicantumkan. Nama saya yang jelas itu. Itu kurang gelar itu. Nah, saya itu bilang kayaknya MM. Nah, MMT, MCK, Ember, apa lagi. Iki orang kalau amal khomul ya tidak ingin dilihat, ini justru yang paling kuat. Termasuk masalah jabatan ini. Nah, ono wong kok ingin banget jabatan, ngetok-ngetok, itu barang ora kuat, wong ora sing mati. Wong kuwi ambisi ora kenal. Orang itu muak. Tapi nek ana wong menang, tapi berkualitas, tidak ingin menunjukkan, malah orang keseneng. Ya wis kae sing dipilih kae ora ambisi ning kerjane apik. Sama. Ngamal ya ngono. Ana wong kerja ning gone jenengan. Tukang siji caper wae, senane malah ngejak ngomong wae. Pak ini Pak, ini tak kene iki sak lepo ngene apik iki ngene. Ngomong ora kerja-kerja. Sing siji pokoke meneng kerja apik. Lah jelas lah. Masang keramik iki meneng esuk nganti awan wis 10 meter. Sing siji iki mau ngomong wae karo sing di omah jauh. Entuk 2 meter. Kepilih ndi? Tukang sing meneng wae entuk cucuk rambung. Karo cah iki ngecemes wae. Ngejak omong karo bose atau ngejak omong karo koncone utawa malah video callan ya. Kerja karo video callan. Ora apa-apa sing mbok seneng sing ndi? Tentu sing meneng sing ora duwe omongan mau. Tapi hasilnya nyata. Ngamal ya ngono. Nek iso iku awakmu pendemo sak jero-jerone. Ngamal ya sak jero-jerone, ora ana sing ngerti. Iki wulan Ramadan ngene iki.
Saonone wong nak bar traweh ki maca Quran kabeh. Masjid muni, musala muni. Apa nek pondok muni. Muni kabeh. Coronge buantere ra genah dideloki sing maca cah siji tok. Iki karo ngejo. Nah, tanggane gebrepeken. Arep turu ra iso, jam 11 jek muni buanter. Tanggane sebelahe lara, stroke. Sebelahe meneh jantungan. Nah, dadi awakmu pingin maca Quran, ning malah tujuane salah. Pak, nek maca Quran mbok rasa banter-banter napa? Ramadan iki, Ramadan. Mumpung Ramadan iki. Iki to wis tak servis kabeh, tak polke ora bledos kok. Dadi kan ongkone bro, nganti 10, polke kabeh nganti ana to model ngono iki. Nganti nging, polke kabeh. Tas ditakoni, Pak, janjane niate maca Quran apa to? Yo nganu iki. Ben ketok masjide rame. Lho, iki ngibadah kok tujuane ben masjide rame iki piye? Nah, ngibadah kan kepada Allah. Lah iki nek pengen masjide rame berarti kanggo sapa? Ngopeni menungso apa ngopeni Gusti Allah? Kan biar terkesan rame. Padahal kowe pengen rame ben ora berisik iku gampang. Ya ngene iki to. Live streaming ngene iki. Iki ning dunia maya kan rame ini, tapi kan orang berbagi wong. Nah, ya, ini ono YouTube, ono Zoom, jamaah YouTubia, jamaah Zoomia, jamaah Facebookia, kurang siji, jamaah Instagramia urung. Nah, kudune ono meneh Instagram. Si santene ben rame. Padha wae ora bayari kan ono channel, ono wifi ne. Nah, ini begitu. Sing maca Quran jenengan mangke lihat di kitab Al-Adhkar Imam Nawawi bab adzikir, bab dzikir bab maca Quran. Iku Imam Nawawi ngendikan ini. Kamu membaca Quran sedangkan sebelahmu itu orang tidur, ya. Dan bacaan Quranmu itu mengganggu orang tidur. Kau tidak dapat pahala malah dapat dosa karena kamu mengganggu tidurnya orang tadi. Ono wong kerja tengah bengi, gitu. Teko jam 12. Kita kodok jam 12. Malah kowe jam 12 tarhim. Assalatu wassalamu alaihi. Sahur. Jam 12 ngokon sahur. Satpame ge tekan ngomah arep turu, ya Allah gegere ra genake tak plothot cangkeme. Malah kowe hawane kudu nesu to, kudu ngejak gelut. Nah, ini salah menempat. Jane awakmu nggugah wong sahur wis bener. Ning cara penempatannya tidak salah. Ya mbok yo engko dipepetke jam 4. Gitu. Yo jam 4 kurang 10 lah. Mangani pirang menit atau maksimal ya setengah 4. Ya jam 12. Sahur. Jam 1. Oh, muni meneh. Jam lu akhirnya ana wong aku iso wengi bengi ra iso turu ya awakku lara kabeh. Napa? Kuwi to geger suwar sahur wae. Loh, bener ora iki? Iki itfan wujudak fi ardil khamul. Dadi ngamalmu mbok pendemmo krana Gusti Allah, aja krana menungso. Awake dhewe iki kabeh kok krana menungso iki. Dadi ora krana, ya iku siar Islam ya, siar bener, siar Ramadan. Tapi kan ya kudu ngerti juga hak-hak manusia. Ana hadis niku ana wong pamer karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula niku ora tau turu kula bengi ibadah terus. Sing siji wae kula niku mboten nate rabi kula kuat. Sijine pamer. Kula niku poso terus. Mboten nate kula mboten poso, nganti ababe kula terkenal. Bul. Ababe ra enak. Pokoke nek ana wong ahli poso sih ababe ra enak. Mulane sing ahli poso nek iso do maskeran. Dadi ababmu ambumu dhewe. Sababe Kanjeng Nabi apa? Aku iki manusia paling takwa kepada Allah. Ana ahsan nas, aku wong sing paling wedi karo Allah. Tapi aku ya turu, ya ibadah. Aku iki ya poso, ya kadang ora. Iki ana wong buaya, ora tau turu, ora tau ora poso. Ngibadah, nak bengi melek, nak awan ngibadah. Lah kowe iki kerjamu kapan? Bulan Ramadan. Saudara-saudara, mari kita jemput Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu ada di tanggal 10 terakhir di bulan Ramadan yang ganjil-ganjil. Rasulullah SAW dan keluarganya dulu 10 Ramadan terakhir berangkat ke masjid. Iktikaf. Mari kita siarkan bulan Ramadan ini. Enggak usah mikir dunia. Wah, iki ana wong
Ora mung 10 Ramadan, saka awit Ramadan iki turune ning masjid terus. Apa meneh kok tanggal 10 terakhir, mulai tanggal 21 ngantek 30. Pokoke ning masjid terus. Malam bodoi mulai. Allahu Akbar, Allahu Akbar, glundung memang. Ya, selamat Idul Fitri ya. Sak omah do nangis sampe. Idul Fitri apa to, Pak? Ngomong lho do duwe panganan awake durung duwe panganan. Sesuk lho masak apa? Ora duwe beras. Anakmu ki lho, lambine urung tuku klambi anyar. Ya Allah Gusti, gek tekan omah ndak diteladung. Moro meneh ning masjid. Ya wis, aku tak asisan tekan Idul Fitri mulai ning masjid klundung. Pak Saiful aku tak ning masjid Pak Saiful. Aku mulai ngrasani bojoku. Ndonga maca sholawat. Iki aku weruh ning videone Pak Yai Mawardi kan Purworejo. Nyeritake betapa wong sing tenanan oleh ngrumat Ramadan pengin golek Lailatul Qadar niku pitulungi teko. Jare terus njaluk pitulung karo Kanjeng Nabi. Maca sholawat terus, ya Rasulullah, kula niku niru jenengan iktikaf. Ya Rasulullah, kula niki gara-gara ngibadah niki lho donyane kula kotar-kathir. Donyane kula, rumah tanggane kula niki dereng cukup. Kono-kono do wis do tuku opor kula. Mugi jenengan tulungi, suwun kekalihipun Allah, muga-muga Allah cukupi. Shallallahu Muhammad sallallahu. Lho iki delalah. Iki ana wong sugih turu awal. Ngimpi ketemu Rasulullah. Jare Kanjeng Nabi niku ngendikan, "Hei kowe wong sugih, kowe mara ning Kiai Fulan iki lho. Zakatmu entokno kekno wong kae. Kowe wong butuh, kowe urung iso tuku beras, durung duwe klambi anyar, urung duwe opor, kae ono tangi gereka." Sampai sebulan tanya, ya aku bisa ketemu Kanjeng Nabi pas matur nuwun ya Allah. Wong sugih iki mau langsung mara karo kiai niki Pak Yai. Matur nuwun gara-gara jenengan kula saged ngimpi kepagi Kanjeng Nabi. Niki mun kula bawake beras, duit niki samplop niki. Nika ayam opor mun dadi, lontong pun wonten, popat pun wonten, sego sing dadi pun wonten. Klambi anyar pun wonten, monggo niki jenengan beto. Matur nuwun, gara-gara jenengan kula saged kepagi Kanjeng Nabi. Akhire mulih masyaallah, bojone iki mung asale raine ya Allah. Bathuk, mripat, irung cangkem klumpuk dadi siji. Kaya apa njenengan iki? Bertatutin langsung sumeh, seger. Kita rasane pengin bodo terus nang ngene iki terus ayo genah. Bendina ora wong ngene ya cepet sugih ya. Tapi pilih sing biasa wae. Biasa wae yo ngibadah wae kerja yo kerja. Wong kerja iki mesti yo ngibadah. Kanjeng Nabi ngendikan diono wong mangkat esuk mulai sore. Karena ngibadah ben cukup iku ya termasuk untuk ganjaran malah dhek dihapus dosa-dosane. Pak kula niku nak dalu mboten saged traweh Pak, kula sip malam ya ora apa-apa. Wong traweh iki hukume sunnah. Ya engko salate nak bar kerja. Lah niku nak bar kerja niku nggih mboten nyanda mun awak kesel ya ora usah salat ra apa-apa. Ya trawehmu kan hukume sunnah, sing wajib apa? Puasa Ramadan. Soale gajimu ki mau kanggo keberlangsungan hidup keluargamu. Anakmu mangan, bojomu mangan, kuwi iso kanggo poso karo kanggo sahur karo buka. Lah nek kowe ora kerja, ora napa masuk lho bojomu karo mangan apa? Anakmu mangan apa? Nah, jadi mari kita bijaksana dalam menyampaikan berita agama. Sampai Kanjeng Nabi niku jaman biyen pas tarawih niku ora full 30 dina. Khawatir nak diwajibi oleh Gusti Allah. Nah Kanjeng Nabi salat tarawih ning masjid terus mesti turun ki ora mung ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Ya ayyuhalladzina amanu kutibat alaikumus sholatu tarawih. Ngono barang. Wah ngeluh tarawih dadi wajib iki ora. Wis puasa wajib, tarawih wajib. Kanjeng Nabi itu banyak hal-hal yang dihindari, yang memikirkan kita. Itu coba jenengan maos hadis tentang siwak itu.
laula an asyqa ala ummati ila amartuhum bisiwa. Kalau aku tidak ingin memberatkan umatku, maka akan aku wajibkan siwakan kabeh. Ayo. Siwakan kan nak ning kitab-kitab kan disunahke arep maca Quran siwakan, arep salat siwakan, arep belajar ilmu siwakan, arep apa? Aktivitas siwakan, siwakan terus. Nah, itu sidik-sidik. Saudara-saudara, siwakan terus. Nah, siwakan itu bagus karena mengandung fluoride gitu ya. Nah, tapi siwakanmu nek wis kotor diketok. Ya, ojo setahun kuwi akhirnya gedibel to kuwi. Ya Allah, kuning malah jadi putih, watu ning ngono. Nah, jadi ya tetap harus menjaga kebersihannya. Maka sekali lagi, ayo kita belajar menjadi orang-orang yang ketika amal itu humble. Ketika amal itu tidak ingin dilihat kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dan ini angel Mas, mulai zaman saiki iki angel. Ngaji ini live streaming. Pak, ini ngaji kita live streaming, ini ngaji tasawuf kok malah tidak humul, Pak. Nah, ini gimana? Kayak sadurunge takon tak jawab sisan. Ini ngajinya tasawuf tapi kok terbuka untuk umum. Mbok ngumpet di dalam kamar saja, tidak ada yang tahu. Loh iki ngaji ku ya perlu disiarno. Siar gini, sawan saiki medsos gini iki yo disiar gini iki model ini bukan karena riya, bukan apa. Ini ta'allum, ta'lim. Ini media pembelajaran. Nah, media dakwah bukan tujuan. Ini hanya sarana pembelajaran. Nah, sarana pembelajaran kan banyak. Sarana ngaji kan banyak. Ono sarananya langsung face to face ngene iki satu majelis, ono face to face lewat HP. Nah, yang penting kan live streaming ini mau gitu. Syaratnya ono paketane ngono wae. HP-ne apel krowak, di WA centang siji. Ngono pas centang loro pas ono wifi. Nah, ilaha illallah. HP ora tau ono pulsane. Ditelepon, maaf. Pulsa Anda tidak ada isinya. Pokoknya sing jawab bisa itu. Malah sing jawab cewek terus kok. Ya ora ono pulsane kok. Ora ono paketane. Ya ini saya ulangi, pertama tadi tentang apa? Tentang doa, jangan apa? Putus asa kalau doanya belum terrealisir. Doa yang dikabulkan kita wirid terus ben iso mabur. Alah ya Allah, yang penting duwe duit iso pamontor mabur. Malah mbok wirid wis iso langsung bawa sarung. Ning lantai loro tiba blok. Ora mandi yo. Ora usah ngono kuwi. Sing penting ku ibadah. Itu Gusti Allah arep karepe ora penting. Kemudian yang terakhir, idfan wujuda fi adil khamul, tanamlah ya, amalmu sedalam mungkin karena amal yang ditanam semakin dalam semakin kuat. Gitu. Ibarat apa tadi? Tumbuh-tumbuhan kalau ditanam jeru nanti ada banjir dia tetap kokoh. Nah, amal yang ngono, amal ikhlas karena Allah ora pengin karena menungso, dia akan kokoh, akan ketemu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sudah jam 9 kurang 5 menit. Ada yang mau bertanya? Kami persilakan. Ini spesial hari ini sampai jam 9. Nggih, Bu. Langsung aja, langsung. Iya, langsung. Yang tepat, jadi mungkin karena saya terluak, jadi saya lihatnya yang amal ke orang yang membutuhkan. Kemudian kita kan nggak tahu ketika amal ke orang yang membutuhkan apakah apa yang kita amalkan atau sedekahkan itu dipakai untuk kebutuhan yang memang mereka butuh. Gitu. Saya pernah ada cerita, jadi ketika amal dipikir orang yang membutuhkan itu mungkin dibuat makan atau mungkin dibuat biaya yang lain dan sebagainya, akhirnya dibuat beli handphone kan seperti itu. Jadi orang bilang bahwa ketika kamu amal itu amallah di tempat yang tepat. Kemudian kadang lihat di beberapa panti asuhan mungkin itu mereka sudah banyak donatur dan sebagainya. Kadang itu susah untuk mencari orang yang tepat itu sampai gimana ya Gus? Tadi bilang bahwa ketika amal itu ya ditanam sederhana itu saya kesusahan untuk mencari esensi, maksudnya sampai ya, paham. Nah ini seperti yang dilakukan di USM itu pas ini.
USM itu kalau pas santunan anak yatim itu kan kita jemput bola itu ya Mas Abdul ya, ada tim verifikator lapangan itu. Pak Saiful punya orang yang deloi langsung dia itu memang ada bantuan atau tidak, dia termasuk orang panti atau tidak, dia yang dicari kan yang memang betul-betul membutuhkan, terus dijemput bisnya datang ke lokasi, bawa ke sini. Nah ini model semacam ini yang saya suka. Betul jenengan tadi, cari orang yang betul-betul memang membutuhkan. Tadi nyuwun sewu, kadang-kadang kita itu memberi orang kan bukan untuk yang kebutuhan basic need, kebutuhan pokok, tapi malah kebutuhan yang sekunder, orang primer. Ya mau gitu ku HP. Ya Mas, tak kayak zaman tau kita membutuhkan nih. Ini saya ada zakat ini. Berapa ini? Ya ini lumayan lah, ini zakat saya ada 200.000. Wah kurang Pak, HP ini gawe Pak, nyervis sih kurang 500 Pak. Malah gitu. Padahal tujuan ini ben kanggo tuku beras, ya kanggo nyambung uripe. Ya memang susah. Makanya gini, zakat termasuk zakat itu sekarang kan kembangkan yang namanya zakat produktif ya, tidak zakat konsumtif. Ada zakat konsumtif, ada zakat yang produktif. Zakat konsumtif itu ya entek kemangan. Tapi coba kita sekarang berpikir bagaimana meningkatkan taraf hidup orang dengan pemberdayaan zakat. Itu yang konsumtif. Contohnya, ada orang nggak punya pekerjaan, ya, itu nak bokei duit kira-kira be, entek ya? Habis zakatnya tetap masih kiri lagi kan nggak ada kerjaan, nggak ada pemasukan. Tapi coba kalau ini ada zakat 1 juta dijadikan modal atau tambahin meneh skondi, ganti modal. Keahlianmu apa? Oh saya Pak bisa dodol gorengan saya, jual gorengan. Dan saya ini punya keahlian, tangan saya itu anti panas Pak. Jadi nak goreng kok tanganku ora kobong. Waktu kok kayak gerobak, wajan, kompor, LPG. Nah, terus dia bisa hidup. Dia sudah tidak menggantungkan hidupnya. Ini fungsi zakat kan seperti itu jajannya. Terus dia berkecukupan ya, dari miskin menjadi agak miskin. Nah, kira-kira levelnya. Miskin, agak miskin. Agak miskin sodok cukup, nah, bar sodok cukup, bar cukup sodok sugih, sugih. Nah ini nek wis sugih, harapannya dia bisa mengatrol yang lain, ya, bisa mengatrol sing ora duwe mau. Nah, maka ini fungsi dari zakat produktif. Tapi kalau zakat konsumtif, ya mau, Pak kita kayak zakat 50.000, ya lumayan kok bengi tak bakso. Nah, sesuk kirim meneh deh, karena gak ada pemasukan. Wala takunu kallan, kamu jangan membebani keluarga. Nah itu. Jadi betul kita cari orang yang tepat, memang betul-betul butuh. Tapi juga konsumtif juga penting juga. Jangan dianggap konsumtif tidak penting. Ada orang memang ora dikai rai sopo lah itu. Dia memang nggak kerja sama sekali. Dia menggantungkan kasih sayang orang lain. Dia memang mungkin keterbatasan pengetahuan, keterbatasan skill, keterbatasan fisik, keterbatasan kesehatan. Kan ada orang yang model begitu. Ya memang harus zakatnya zakat konsumtif. Gak bisa kita kerja apa wis ambekan we ngos. Jam mlaku suwe malah terus semaput. Jak kerja ora dan panas. Atau ada memang orang malas. Nah, ini yang kita gak suka ya. Ada orang yang malas. Malas itu yang ini, ambil janjane yo nak dadi kuli batu ya kuat. Tapi nggak mau. Nah ini orang ini yang dibenci sama Rasulullah ini. Maka Rasulullah kalau doa kan Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasali. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari lemah dan malas. Itu sifat yang tidak disenangi Rasulullah. Yang saya jadi boleh kerja yo kesel. Apapun profesinya, yang kerja itu kan capek. Ini bojoku takon seseorang, loh, kowe saiki wis ora kerja. Nggih, Bu. Lah napa? Kesel kok kerja jebule. Jawabannya lucu. Aku diceritani yang guyu. Lho kan mayan untuk penghasilan nggih, tapi kerja penak teng omah malahan penak dongok-dongok. Nah, ini kan orang yang sudah tidak punya lagi etos kerja dan ini tidak disukai oleh Allah. Gusti Allah niku seneng menungso niku sing giat ya. Al-mu'minu al-qawiyyu itu ahabbu ilallah minal mu'min ad-dhaif. Mukmin yang kuat itu lebih dicintai Allah daripada mukmin yang lemah. Saya kira demikian. Ada pertanyaan? Assalamualaikum Pak Ustaz, mau nanya, apakah mungkin kita bisa berkomunikasi dengan yang sudah meninggal dan melalui doa apa ya? Bisa, ada doanya.
nak tak share ning kene wah ketoke ra penak. Ada namanya ilmu ma'rifatun nujum. Aku nglakoni 3 dina mutih. Wiridan kuping langsung krungu alam gaib. Ya aku nak tak critakake ngene iki ketoke ndarani sombong malah. Yo ngapunten makin japri kula mawon ya. Makin japri kula mawon. Kok ndarani aku sombong mboten. Nah, ada ilmunya, ada tirakatnya. Terus untuk membuka tabir gaib itu memang ada ritualnya, ada caranya, ada thoriqahnya ya. Mun ngoten mawon, mun tak critake dawa malah ndarani aku pamer. Nah, dari sombong nggih. Tadi nyambung tadi ketika orang yang mungkin sudah dibantu kemudian kita perkenalkan itu maksudnya ayo ke sekolah tapi dia tetap nggak mau. Males, ya. Apakah kita harus meninggalkan dia untuk menjabati atau pindah ke ya. lain? Atau kan tadi istilah juga nggak suka dengan orang yang malas. Ya. Kalau kita bantu dia itu tujuannya supaya mungkin istilahnya kita kan memberi stimulus kan, memberi dana stimulus biar dia itu terangsang untuk bisa giat. Tapi tidak iso yang ngene angel kandhanane. Itu berarti harus pindah ke tempat. Nggih, matok ya. Lah ya itu. Ana model tipologi menungso ngono ki ana wong ngono. Wegah kerja awake waras, pengine mung mangan turu karo nyetatus. Dadi pokoke cekelan HP terus, ya ta. Nah, ning wegah kerja. Nah, ini gimana ini? Padahal hidup itu kan harus terus berlangsung, yang namanya makan minum. Ya ini piye angel jawab itu. Misalnya ya gini Bu, kalau bisa jadi kan orang model ngono kan ya di channel akeh. Oh, aku ora dikai-kai aku ya rono misalnya. Nah, relasine akeh. Jadi biasanya donaturnya tidak hanya satu biasanya ngomong model ngono kuwi. Nah, donaturnya akeh ya senenge nek merasa tidak nyaman, wah sampean iki wis tak dorong, tak kai duit ben iso tergerak hatinya untuk usaha. Iki kan jane iso mbok modal malah mbok gawe tuku HP Apple Crowa. Yo entek langsung, wong HP ku sing aku duitku akeh wong HP second. Iki wae nek ditelepon kadang ora muni, mejen tok nggonmu apik men dan nggonku HP-ne tak gawe motoe blur, nggonmu iso cetha sak kukul-kukul iso ketok kabeh. Nah, ini kan kadang yang dia tidak bisa menggunakan tepat guna. Ada lagi? Apa? Habis ini pun yang tanya di chat ini. Habis ini ada kasih putus. Assalamualaikum Pak Ustaz, maaf kembali ke zakat lagi. Izin bertanya untuk pemberian zakat. Yang utama adalah janda-janda miskin, salah satunya Namun apakah ada ketentuan usia yang wajib didekati untuk janda tersebut? Dan bagaimana dengan duda yang berusia lanjut usia lanjut. Oh lanjut, dengan janda. Ini duda aku masuk wa atidal qurba haqqahu wal miskina. Pesan Gusti Allah itu pertama wa atidal qurba. Dal qurba kerabat dulu. Cari kerabatmu dulu. Ya, kerabat dari istrimu, kerabat dari suamimu, kerabat dari bapakmu, kerabat dari ibumu. Terus ini nyapa gini ya, bapak, ibu, istri, terus adikmu, kakakmu, cari uber ya. Jadi keluargamu sing miskin dulu itu yang kamu prioritaskan. Wa atidal qurba haqqahu wal miskin, baru miskin orang lain. Ojo malah kono-kono wah mbok santuni kabeh sedulurmu dhewe ora mbok kei. Ngono iki ngomongnya mesti sengak mesti. Alah dhek iki gaya ben to nama. Aku dhewe iki lho ora tau dikei mesti ngono deh. Tenan ya, kok delok statusnya lah ngono. Mau pas bareng anu to, mbok gawe DP WA, dhek ora ngono iki langsung wis dia nyatat. Alah pengen pamer, aku dhewe sing ora duwe mbok kei. Mesti status ngono. Langsung mbok japri, yo kok tak kei. Wong saiki model iki do ngono kuwi, do nyindir ning apa status WA. Biasane do ngono. Ora ngomong dhewe ora. Wis ngomong karepe dhewe ning status ngono kuwi, ben didelok wong. Wong saiki zamane ngono. Dadi mari kita prioritaskan saudara dulu nggih. Saudarane jenengan, saudarane mertua istri, dari bapak, ibu, terus mertua, adik, dan terus baru tetangga sing cedak-cedak. Sing tetangga berarti sing adoh, nggih. Nah, termasuk rondo-rondo barang iki mau aja malah sing diprioritaske rondo adoh sing soto ayu. Nah, soalnya ono harapan nak menawane iso jak poligami. Nah, iki biasane ngono kuwi. Wah, rondone jek kenceng, ondel-ondele jek mantep, anak jek siji, ayo kita yo ada harapan iki.
tekani, Bu, kowe rasa mikir SPP-mu, anakmu, listrik, telepon, pam kabeh urusanku. Wah, iki soalnya ono harapan. Jajal ki rondo elek, tuwa, malah stroke sisan lah mati yo karepmu. Iki biasane ngono. Tapi nak rondo sing ono harapan iki ya biasane do semprintil donan. Makanya ya rondo sing di prioritasnya ya sing rondo-rondo sing tidak produktif tadi itu. Tuwa, ora ono kerjaan, anaknya udah orang ngopeni, anaknya podo kirene gitu. Nah ini yang perlu diprioritaskan. Termasuk duda juga. Duda kan juga ada duda yang tidak produktif. Misalnya secara fisik dia sudah lemah, anak yo podo orang duwene gitu. Dia kerja yo tidak seberapa. Nah, ada keterbatasan ya perlu kita beri, tidak apa-apa. Tapi sekali lagi, mari kita prioritaskan orang terdekat kita dulu, ya. Keluarga kita dulu, tetangga, baru orang lain yang terjauh, yang jauh. Mari kita tutup dengan doa bersama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma taqabbal minna sholatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tarawihana bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka as-sihhata wal 'afiyata was salamah wal ibadata wal istiqamah wal maghfirah wal barakah husnul khatimah. Rabbana ighfir lana wa li walidayna warhamhum kama rabbana shaghara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Sirrul Fatihah. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Demikian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas materinya.